Peumimpin walau zalim wajéb taát. Apabila nyang geupeurintah bukan keuzaliman, bukan maksiat. Uman bunoe hideh, pakon geutham jih para ulama, pakon geutham mukhalatah. Apabila geuhnyan mukhalatah, jeuet keu seubab bagi memperkuat keulompok zalim. Memperkuat keulompok zalim untuk keuzaliman. Nyan beu tahu beda. Gara-gara geuhnyan mendukung sehingga semakin kuat kezaliman. Tetapi gara-gara geuhnyan untuk memperkuat kebaikan, beda lom. Jadi hanjeuet peujeneral jih. Hanjeuet tanyong peue ka keunan nyan. Oh, bèk meunan deh, peuriksa deh. Ha. Peue nyan untuk kebaikan, ha, peue nyan untuk memperkuat kezaliman. Kadang ngon hana meutamah kezaliman. Nyang keuneuk. Maka nyan butuh pertimbangan-pertimbangan dan payah butuh analisa yang lebih dalam. Saboh teuk ayah, teuntang sibarang kasoe mantong nyang kheun kalimah la ilaha illallah, watèe di ujong ayah nyan kon masôk syeuruga geupeugah. Tapi nyoe kon meunan ayah, watèe geukheun la ilaha, na geuteumé kheun illallah, krok su habéh takue geuh. Nyan ureueng nyan kiban ayah, peue syeuruga, peue neuraka. Terima kasih ayah. Pertama, meukheun la ilaha kareuna han trok kon iktikeuet, nyan jeuet kafé. Kareuna meunyoe la ilaha dari la ilaha illallah, nyan jeuet kafé. Keucuali la ilaha nyang kon dari la ilaha illallah. La ilaha, hana Tuhan laju. Kon hana Tuhan seulaén Allah. Nyoe dan taneuk kheun atra hana Tuhan seulaén Allah. Arti jih nyang taneuk kheun la ilaha nyoe bak la ilaha illallah. Nyan jeuet kafé tu. Kareuna hinan hana peunafi Tuhan Allah, hana peunafi Allah hinan. Ha. Meunyoe hinan peunafi Allah, nyan keuneuk leubuet ka meunentang haba, lé tapeugah hana Allah, ka na Allah. Hinan hana geuhuköm nafi Allah. Umumuhu muradan la hukman. Oh, pokok umumuhu lafzan wa muradan la hukman. Meunyoe geupeugét pokok am makhsus. Nyoe am urida bihil khusus, umumuhu lafzan la muradan wa la hukman. Arti jih, nyan hanjeuet keu kafé ngon kheun nyan. Ha. Cuman han trok keupada Allah. Nyan pakriban ureueng nyan, nan teuseurah bak Allah. Ya, teuseurah. Keudeh bak Allah, adalah Allah nyang tu'oh kiban ureueng nyan. Terima kasih, Ayah. Laén soe na lom nyang ingin keuneuk teumanyong bak Ayah? Hana. Bacut, Ayah. Karena ka lheueh tapraktek cerita pemimpin, baik pun pemimpin syariat atau pemimpin pemerintahan, pih nyang kamoe teumanyong, Ayah, dan ka lheueh peungalaman sehingga mantong bimbang dalam até. na kasus-kasus pamaji ureuëng ka lheueh teumaleuek, tapeugöt surat cre, sehingga nyang wajéb ilakée péng keu jih 500 ribée, sehingga tajalani peukara teuseubut 1 juta teungoh, ka leubeh 1 juta. Seudangkan untuk tabantu masyarakat nyang leubeh daripada 500 ribée nyang wajéb ilakée 1 juta, hai wahé gobnyan untuk na lurus permasalahan. Nyan geutanyoe jok keupada pimpinan syariat teuseubut na desya meunyoe cit hana tabi, hana lheueh peukara teuseubut. Nyang tujuan tanyoe untuk tabantu masyarakat, sehingga péng nyang 1 juta nyan hana ék dalam administrasi pemerintah untuk droe teungku peumimpin nyan. Apakah tanyoe jok na desya, ayah, atau hana desya? Atau desya ureuëng teurimong mantong? Sedangkan kepentingan masyarakat umum, ya, inan mantong, ayah, sehingga. Cuma masuk kepentingan masyarakat umum. Arti jih, keuneuk peunikah ureuëng. Meunyoe nyang ka lheueh geucre peurumoh phon, keuneuk meukawen nyang keudua, keumeuna teulampir akte cerai. Ban tapeugöt akte peuceraian, tajak bak mahkamah syariah. Watée tajak bak mahkamah syariah, ADM jih nyang wajéb 500 ribée, geulakée 1 juta teungoh. Meunyoe hana tajok 1 juta teungoh, han lheueh urusan teuseubut. Seudangkan lé geutanyoe tabantu masyarakat. Nyan peue na desya tajok nyan? Tajok nyan untuk bantu masyarakat. Tajok keu peumimpin nyan nyang wajéb 500 ribée sigala administrasi. Geulakée lé teungku nyan 1 juta teungoh. Nyang keuh jok 1 juta nyang bantu masyarakat rot teuh. Rot urusan jok péng. Perkara pernikahan nyang geulakée péng deungon tu, umpama jih. Nyang bantu soe? Nyang bantu pimpinan gampông cit, Teungku Imum umpama jih. Bantu ngon geujok geutamah péng, geujok péng. Keu ideh gantu geulakée péng. Nyang keuh geujok péng lé Teungku Imum keudeh bantu. Nya, nyang ba perkara. Pertama meunoe, sidroe peutugas nyang ka lheueh digaji untuk saboh buet, kana gaji untuk peubuet ata nyan, nyan igét nyan han jeuet geujak geulakée untuk upah nyan bak soe laén. Nah, han jeuet geulakée kareuna upah. Man ureuëng laén walaupun hana geulakée ijok nyan ateueh nama pribadi. Keinginan droe. Teutapi, meunyoe gét nyan hana ijok nyan han geupeuleueh, nyan dosa geuh. Geupeuleueh. Arti jih meunoe geuilaya gob lom. Oh, supaya ijok. Seumeuntara ureuëng jih meunyoe hana geujok keunong ilaya geuh. Hai peuleueh, gobnyan hak gobnyan teuzalimi, sehingga untuk geuleupaskan keuzaliman gobnyan, geuteubiet geulawan keuzaliman nyan, payah geujok. Teupaksa payah jok, nyan ureuëng jok haleue, ureuëng teurimong haleue. Ha. Saban lagée ureuëng teungoh tajak bak jalan, imat honda. Nyan meunyoe hana kajok péng, han kupeuleueh honda kah. Nyan honda droe. Ha. Dan hase memang hase talawan. Nyan lheueh geuneuk. Barô lheueh ngon jok péng. Sementara tanyoe hak droe teuh teuzalimi, untuk meulawan keuzaliman payah tajok péng keu ureuëng nyan. Nyan ureuëng jok hana dosa, ureuëng teurimong meudosa. Tapi meunyoe ék geulawan tanpa payah jok, nyan han jeuet jok. Adak hana geujok pih peuleueh gak jok si. Ha, kan? Nyan mandua am dosa. Oke, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ina pertanyaan bacut, Ayah. Ureuëng, suami ngon istri karu dua geuh. Watée karu dua geuh, geuba aneuëk-aneuëk geuh lom saboh. Kiban? Geuba aneuëk-aneuëk geuh lom saboh. Geupeurunoe bak aneuëk geuh lom. Geukubah. Geupeurunoe bak aneuëk geuh lom. Untuk lawan yah. Oh, peurunoe aneuëk untuk lawan yah. Ha, na dua-dua geuh. Jadi, di peurumoh watée ka karu, kheun keu lakoe bui. Bui paléh nyan, bui paléh nyan. Nyan kiban huköm nyan? Kiban? Bui paléh nyan, bui paléh nyan kheun. Watée ka karu sabe. Teuk bui paléh keu lakoe. Keu lakoe geuh. Jadi, keu aneuëk-aneuëk ka iturot laju meunan. Nyan ayah kiban penjelasan jih, Ayah. Peue penjelasan? Penjelasan peue peureulée? Huköm jih, ya. Meunoe. Nyan payah kalon peurtama kasus, peue kasus. Ha. Peue kasus. Nyan payah baru tatu'oh kasus, baru tatu'oh huköm jih, payah taeu kasus. Nyang geukheun peue, nyang karu pakon. Cuman peurunoe aneuëk untuk lawan yah nyan dosa, karena aneuëk bék durhaka ngon ureuëng chik. Mendorong aneuëk untuk durhaka dengan orang tua, itu dosa. Nyan ketika salah, ya. Ha. Ijih yah. Kiban tapeurunoe jih untuk durhaka keu yah. Jih durhaka keu yah dosa, tayue jih durhaka juga dosa. Ha. Nyang keudua, peurumoh nyang jeuet durhaka keu lakoe. Ha. Oh, meunyoe na hana geubri nafakah, kan geujak kheun bui. Ya kan? Hai meunyoe tapeugah lakoe bui, gobnyan peurumoh bui. Ya. Aneuëk gobnyan aneuëk bui. Kan lalu kan saban di kan? Bui droen hai kah peurumoh bui. Meuh, peurumoh bui kan bui di. Aneuëk, aneuëk bui. Aneuëk bui kan bui di, pane na bui tu aneuëk ureuëng. Ya kan? Ha. Ha, ibu. Ya jelas dia tahan jeuet ya. Sabab setiap persoalan dalam rumah tangga, ijih na mekanisme droe, na cara droe penyelesaian. Kon ngon bui, ngon asèe, kon meunan. Ngon tamah masalah. Pane selesai ngon takheun bui. Meunyoe biet-biet geubeukai geukai bui, meutamah aju masalah lom. Dosa ya. Bah rayeuk dosa, tajak pucok aneuëk untuk lawan yah, atau pucok aneuëk untuk pubrok ma, ijih ma. Ha. Atau ijih yah. Manyok beu buet meunoe aju. Ha, kembali kepada etika rumoh tangga lam Islam. Asai meunentang ngon aturan rumoh tangga Islam, dosa. Nyan beuet bab huququd zaujain, atau hak zaujun ala zauji, kan? Hak zaujah ala zauji, hak zauji ala zaujah. Nyan beuet ilée. Ha, laksanakan aturannya.